Moğollar at oynatırken koca Selçuklu uyur muymuş beyim? Sultan Alaaddin'in vardır elbet bir bildiği. Halimiz saraydaki sultanla kalmışsa vah ki ne vah. Sultan saraydan inip cenge mi çıkarmış? Bu kelamları babandan mı öğrenirsin kızım? Saraya bakan içinde kaynayan kazanı da görürmüş Ertokuş Bey. Demek o gözlerin taşların ardını da görür. Keşke babandaki ihtirası da görebilse. Hancı, tez donatın. Ayaz sana çok güvenir. Ben de ona güvenirim. Yakında sen de ondaki cevheri göreceksin. Hazır olsun herkes. Meczup, dışarı çık. Dışarı çık dedim sana. Hayır! Hayır! Bırak! Bırak dedim! Hayır! Sultan Alaaddin'in köpeği sen misin? Destur de. Melun! Alın bu avradı. Bağlayın bunları. Hayır! Hayır! Bırakın! Bırakın! Sana bunun hesabını soracağım. Kimsiniz? Kim? Beyim. Turgut kardeş. Hoş geldin beyim. Hoş bulduk. Doğan. Hoş geldin beyim. Hoş bulduk.